Làm mong mất thật này đi. Này sini mình có. Sini loh. Pini O manilang lang matar tumho. long walk to justice. Thì tami do or die. Abang so long walk to justice. Pini arni ke chok ke lalo. Ni phili kep lo. Day 40. La seja semet pet. La bangso keng pen ke dam kache song athe pi ke la hen lo. Ilitum council voter list abang ilitum separate sesalamang po. Athe non jasemet ki bom council voter list along ke che ke biya khe amen si playing thublo la se ke che ke biya khe atum council voter list along jakong nanglong dun lok la ke council along keman an itum kaching thura son pendang lok voting war sai pendang lok pir the asona mungta hong pen ke che ke biya khe tum sedak nanglong na umunak lo la si litum inglong arat matedak aphanai panong pivet arat atum hanke ilitum thang ta ilitum long mo vedet chumo vedet lo la si jasemet pet ilitum akhe la si duk naure lo la si jasemet pet la so akimang la hen lo council voter list along pen non tribals amenan king than lamang po lage tum arona ting se kemang pon lo schedule along paragraph 2.7 ating ben si akimang pon lo asila so kemang pini arnianta council kecari atum papling perek lang lapen lason si high court pen order pilo council separate voter list sesalamang popu seta pini arnianta papling perek lo labang so kache song lage 2017 na kan pen lo bon tami council kecari atum pini arnianta labang so akimang rdna made kami phan number be lase iritum sulang dorat ami non mage council kecari tuman arjudang po lason sinon labang so do or die long walk to justice labang so karbiang long angkang ti keng pen kedam pacetang gi pusi jasemet nang bar lo lase non nili aki hai sarang kong ti phan nili patang pun po puni marli tu na che kache song long klam long number dun lo boleh bay op chung pranera live da bom de pini lam the bakang bunyi Kadom Don Marli karbiang long rat kedoan pilihan ke long walk to justice patang se kemang tuncetik keng pen kedam labang so akati song pilihan ke ni kep kepleng ani lo neli tum non bitung mukyar dong kamu kaman nom situ lo dakadong de ku songja po songja ti atum tasi ku keng pen dam bom lo lasi lapuanar ni tum hevet alam singing jelo la hevet akemang pen si keng pen bang bom lo kisu kiune ke dolo la ke seta ining ado hala so akar I akemang si to warang japon bom lo dam bom lo lasi radat ke doana pansta me tuning rilo ilitum karbiang long arade plang song isi long leke do kalita itum kidu ke plang singbar kri lapu kali kita itum he isi of ni isi long sido ilitum inglong eklai vet ninget hip lo tang te
hala nang cari tum ta il tum alam ke lake kroy jog je la hello kenang sot ke ason ka pek thang to nang ne ka dok ka ve nilet ne hang amri chin thong il tum ta ke do an ta det adon tin abang putin il tum jong sila ke be parok asomen ing thanangi pula ek klai vet itum ningjet tip song alam tilang le pin pen itum jong si ningjet tip tum pro dang te nang cari itum tala ke kem jok chilo lagi athe jakong ke lake rad ari deng sido ili tum jong lam ke nar jok je la su ka pe chunji han kopia to war lo pro tang te atobar ke la isi vet lo nang li pen nili ake mang isi vet nang ko nang li pen nili SCB hai nang ko ese yang tong CB hai nang ko nang cari tum ili tum farmasi kang nilo khala song hoi long ke ili tum le hala tum farman ke do kali rara tum le hala ka cari farman ke do kali hala ka cari tum si rara farman si ke do rara farman si kang ni pulotang te rara alam Arjuna ko apen rara alam Arjuna ini pulotang te ili tum chok jama bang kali den nang ko it hevet eklai vet itu ni ne tum sa me la pon ani rang lo nang che song lo it hevet alam ne si bang lo la so alam rat det aning arlo si tame adim dulu posi ni to mehen pending thelo babang sok ke mang ni to maka iya hok bek lo pu rara than ke mum ke rara tumta tini an ke roy po ani चिथे दाम को पोसी ने तो मैं हिंटन के माथा दाम लो लासी Karbi Anglong kibir lo itum ches song set avedet ko pula amat happen do or die bir we phang kache khang duni